سنشد عضدك بأخيك. Элира АллахӀа Муса пайхамаре, Муса пайхамар дийцарехь. ТӀаккха вай ма хьахдар, дех дийцар уггар дукха хьехош верг Къуръано пайхамаршлахь Муса пайхамар вара Къуръан чохь. Ткъа иштта хуьлург хилла махках а ваьлла Муса, цул тӀаьхьа Делера хаам беана, элча а хилла, пайхамар а хилла, юха ФирӀавнан дин дийца, Делан омранца юха вогӀучу хенахь, юха вар шена тӀедиллича Дала, оццехь дийхира Муса пайхамар Деле, шен ваша ХӀаронна ваийтахьа шен царна аьлла. Ша маттан толкх ву, шен цига хьаьрчина къа а ду цу нахана хьалха, шен ваша а ваийтахьа шен царна аьлла. ТӀаккха цуьнан жоп луш, цуьнан дехарна, цуьнан кхайкхарна, цуьнан доӀанна жоп луш аьлла дара АллахӀа: «سنشد عضدك بأخيك». Оха чӀагӀвийр ву хьо хьайн вешица аьлла. Ваша иза хьан чӀагӀо ю. Хьуна юххера хьан бӀогӀам бу, хьан нанас вина хьан ваша. И маьӀна тӀечӀагӀдо вайна цу дийцаро Къуръано. Вешин меттиг, шина вешин юкъаметтиг муха ю, и шиъ вовшийн гӀортор муха ю дуьйцу вайна билгалдеш цу дийцаро. Накъост хуьлу юххехь, амма ваша ца хилла накъостах. Хьуна уллера стаг хуьлу, гергара стаг хуьлу, ваша ца хилла цунах тӀаккха. Ваша и ша кепара хӀума ду. И ша кепара хӀума хилар ду цу Къуръано цига билгалдоккхуш дерг. Шина вешин юкъаметтиг цхьа ша кепара хила а тарло, я вай гӀиллакхашца, вай Ӏадаташца дуьстича, цхьа мелла хийро агӀор хилахь, амма тӀаккха ваша ву иза. Иза ваша вешин чӀагӀо хилар, цуьнан гӀортор хилар. И тӀечӀагӀдо вайна Къуръано, и довзуьйту вайна. Ваша санна волу хьуна юххехь накъост, и санна волу тешаме верг хьуна хуьлуш а вац. Цхьана дийцарехь, цхьа муш лаьцна, цхьана къорга гӀу чу ваха везачу хенахь, тӀаккха и цу чу вохуьйтуш верг билгалваьккхича, цо цкъа шен ваша схьавалаве аьлла, ваша схьавалавайтира цо. Шен уллера тешаме накъосташна юкъахь шен ваша эшна цуьнан и муш лаца. Ша чу воьду, ша чу вуссу гӀу чу, амма муш лоцуш шен ваша веза шена аьлла. Цига хӀун а хилахь а, цу гӀу чуьра хӀун а хьалаялахь а, накъостий хьанна хаьа, воцуш верг хила там бу. Амма шен ша цу чохь волуш муш дӀа вешо хоьцур бац шен. Цундела шен ваша валаве шена аьлла. Ваша схьа а валавайтина, вешо муш лаьцча бен чу ца воьссина иза. Иштта бу вешин меттиг. И Къуръано бовзуьйтуш болу меттиг бу вайн. Ткъа иштта цу Муса дийцаро кхин а цхьа хӀума билгал до вайн цу дийцарехь. ХӀокху вешин меттиг билгал ма-барра, йишин меттиг а буьйцу вайна цу Муса дийцарехь. Муса дуьнен чу ваьллачу хенахь, ТӀохур вай ма-дийццара, Делера хаамца, Далла дагтасийтарца, Муса нанаса Муса тӀоркуш чу а виллина, ФирӀавно и верна кхераелла, цуьнан кара вахарна кхераелла, и тӀоркуз хи чу кхоьссира. Амма хи чу кхоьссинчу хенахьа Муса нанас элира шен йоӀе, вуьшта аьлча, Муса йиша гӀуллакх иза. И цо аьлларг муха элира дуьйцу вайна Къуръано. قالت لأخته قصيه. Цуьнан йише элира нанас боху. Иштта муха хуьлу? Шен йоӀе элира ала ца дезара? Цу ненан йоӀ, кӀант ма ду хӀара шиъ. ХӀара шиъ йиши-ваши ду, Мусай, цуьнан йиша Марьям. Амма Къуръано шакепара хьахий цуьнан нанаса цо шен йоӀе аьлларг. Нанас лерго ладугӀуш дерг, нанас шен йоӀе элира ала дезара-кх, амма Къуръано иштта ца элира, нанаса цу Муса йишега элира аьлла. Яло, тӀаьхьа гӀо цу тӀоркузан. Мича доьду хьажа иза? ХӀун хуьлу хьажа цунах? Хьенан кара доьду? ХӀун нисло хьажа цунах аьлла. Араяьлла Марьям шен са ца кхоадира Марьямс. Муса йиша яра-кх иза. Ӏийса-пайхамаран нана Марьям яц, хӀокхуьнан цӀе а яра Марьям. Вай тохур Муса дийцарехь билгал ма-даккхара, хьал чӀогӀа чолхе, чӀогӀа кхераме дара. Дуьнен чу даьлла долу бер, кӀант вуьйш вара. И ма ве аьлла, цига шапаӀат дан юкъахӀотта ваьхьар волуш дош аьлла, шена иштта ала дагадеаний хаийта ваьхьар волуш адам дацара. ФирӀавнан боьхалла, цуьнан къизалла, цуьнан шогалла вайна евзаш ю. Ткъа дуьнен чу даьлла долу бер, и ша дуьнен чу ма-даллара, тухий дуьсуш долчу боьха Ӏедало хӀун дийр дац? Амма Марьяма цу дерригенах бӀаьргаш къевлира. ХӀара цу тӀоркузан тӀехь йоьдуш юй, и ФирӀавнах кӀелхьарваккха цу чу кхоьссина дуй, и цхьаьна туса деллачул тӀаьхьа ма и йийна юьтур йолуш ма яц, иштта ма бу церан зударий а цхьаьна, Къуръано ма-дийццара, и бераш дайъина цхьа Ӏаш, зударий а цхьаьна сийсаз беш церан. Амма хӀинца дуьнен чу ваьлла волу кӀант, и кӀелхьарвоккхуш, тӀоркуз хи чу кхоьссина, и къайлавахьа гӀерташ хӀорш бохкий, цу тӀоркузан тӀехь йоьдуш, и мича доьду хьожуш лелаш хӀара юй, цхьаьна туса деллачул тӀаьхьа, хӀокхунах дийр дерг и дийца лур дац. И дерриге доллушехьа, йишо бӀаьргаш къевлира цу дерригенаха. Цу дерригенаха бӀаьргаш къевлина, шен вешех хуьлучун тӀаьхьаяьлла араелира иза. Цунах хӀун хуьлу хьажа? И мича воьду хьажа? И ван ца вайта. ТӀоркуз чу виллина хи чу кхоьссина и воллушехьа, и мича воьду, мича хьо цу хино и тӀоркуз хьажа, цу хица аса тӀоркузан тӀаьхьаяьлла дӀайодара Марьям. Вай ма-аллара, чолхе доллушехь хьал. Ткъа тӀоркуз ФирӀавнан керта кхочуш, вай тохара ма-дийццара, чуьра и хьалавоккхий, вен ца вуьйш вуьту, вайн доьзалхо вийр ву вай кхунах, кхиор ву вай хӀара олий. Амма АллахӀа и цу тӀоркуз чу а вилли, хи чу кхосса олучу хенахь, Муса нене бина хаам ма бара, гӀайгӀане ма хила аьлла. Вай ма-дийццара. Зудчун гӀайгӀа ларъеш. ГӀайгӀане ма хила, оха хьуна юхаверзор ву хьуна иза. Оха хьавалор ву хьуна иза, гӀайгӀане ма хила аьлла. ТӀаккха Дала цу Муса пайхамарна хӀинца дуьнен чу даьлла бер, АллахӀа къахьа йо цуьнан кху дуьнен чуьра ерриге зуда. Муьлхха зуда хьаяларх мах белла, и вузаво, цхьанний зудчун шен бат улле ца хьо цо. ТӀаккха иштта цхьаъ ялош, кхин ялош уьш бохкуш, оцу юккъе чу яхана хӀинца, хӀинццехь, хӀинца цхьа гучуялахь, юьйр йолуш хьал шен доллушехьа, оцу ша яха луччул цу юкъа чу а яхана, Мусах хуьлург хьоьжуш ладоьгӀуш, царна юкъахь йолуш хуьлу йиш. ТӀаккха иштта цхьаъ, кхин, важа ялош, цхьаннах Муса вуза ца вуш, цхьаннена цо батт улле ца хьуш, и хьал цаьргахь гича, Муса йишо олу, и вузур волуш, цо тӀеоьцур йолуш йолу зуда йиций ша шуна олий. Векхар волуш йолу зуда йиций ша шуна олий. Йийца, олий, цо шен нанна тӀе буьгу хӀорш. Шен нанна тӀе буьгу, цхьаннена ца хаьа, хӀара цуьнан кӀант вуй. Иштта мах лой, хӀара а ялайо-кх, кхунах векху Муса тӀаккха. АллахӀа муха до, шен паччахьалла дохарх ларлуш, дерриге бераш дойуш волу ФирӀавна, и шен паччахьалла духур долу бер ФирӀавна ша кхиадо. И вакхош йолчу цуьнан нанна а мах а луш. ХӀора дийнахь нана и вакхо йогӀуш, цунна ахча а луш ФирӀавнас. Иштта цу юкъахь шен са дӀадала а реза а хуьлий хьуьйзу Муса йиш. Цул тӀаьхьа Муса воккха а хуьлу, Муса карах стаг ле, Муса махках вала деза, цигахьа хӀусамнана ялайой, цигахь 7-10 шо доккхий, хӀинца Делера хаам богӀий, юхавогӀу Муса. ХӀинца АллахӀ, хӀинца юхавогӀуш хенахьа, и до дӀадахана долу шераш дагадохкуьйту Муса. И дӀадахана долу шераш АллахӀа муха дуьйцу Мусага? Юха а цуьнга олуш, Марьям олий ца хьахдо. Мусага и хилларг, лелларг, и дӀадаханчу шерашкахь доьжнарг дагадоуьйтуш Мусана «إذ تمشي أختك» олу. Хьан йиша лелачу хенахь олий. Хьуна тӀаьхьаяьлла, хьан тӀоркузан тӀаьхьаяьлла, хьан йиша муха лелира хаьий хьуна олий. Цу дийцарехьа, цуьнан йиша Мусана тӀаьхьаяьлла арайолучу хенахь, ца боху Дала цу аяташкахь, оха хаам бира цуьнга, догахь нене, цуьнан нана олучу хенахь, тӀоркуз чукхосса волчу хенахьа, цу нене оха хаам бира, цуьнан даг тесира оха бохар. А хӀокхахь йишега, йиша цуьнан тӀаьхьаяьлла, шен са дӀадала кхерам болуш долуш хьолехь, цуьнан йиша тӀаьхьаяьллачу хенахь, цу тӀоркузан, и дуьйцучу хенахь АллахӀа ца эли, оха иштта даг тесира цуьнан йишана аьлла. Я ца эли, оха омра дира цуьнан йишега аьлла. Хьуна билгал деш, цуьнан йишо динарг цхьа а кхин хӀума юкъахь доцуш, цӀенна шен ваша дукха везар дарий. Шен вешин дуьхьа шен са дӀадала реза йолуш, цо шеггара и дина дарий, хьуна и билгал деш. Цхьа а Делера омра ца доцуш, Делера хаам ца доцуш, шеггара, деккха шен цуьнан дуьхьа са дӀадала а реза йолуш дина дарий Муса йишо иза. И тӀаккха Мусана юха дагадоуьйту, хьайн йишин меттиг хаалахь бохург санна, и маьӀна цуьнан кхетош дагадоуьйту АллахӀа дуккха а шераш дӀадевллачул тӀаьхьа, «إذ تمشي أختك», хьан йиша хьан тӀоркузан тӀаьхьаяьлла йоьдучу хенахь, хьан тӀоркуз лардеш и йоьдучу хенахь олий, хьан йиша олий дагадоуьйту. Иштта бу йишин меттиг бусулба динехьа. Йиша иза хьан шолгӀа нана лоруш ю. ТӀаккха ахь цо хьайн ненан ма-дарра сий дан а дезаш, и хьайл жима елахьа а, цо хьайн ненаца санна хьо дика хила а везаш, цо хьайн йишан хьо муьлххачу хенахь гӀортор хила а везаш, хьан бала кхача а безаш, хьан сагатдан а дезаш, хьо цуьнан гӀуллакхана даиманна хьо хила а везаш. Иштта хӀума ду йиш. Юсуп-пайхамар дийцар вайн девзаш ма-хиллара, цуьнан дийцарехь Дала до, Юсуп-пайхамар 11 ваша вара-кх цуьнан. Вай хӀинца дийцина долу и ваша гӀортор ялахь а, амма йишин агӀор дуьстича, йиша санна къинхетаме хуьлуш вац ваша хьоьца. Йишин цхьа ша кепара меттиг бу хьоьца хуьлуш берг. Ваша хьуна оьшучехь, хьо ларван, хьуна тешамаллина, хьуна накъосталлина, хьуна гӀортор ю, амма йишехь болу къинхетам хуьлуш бац. Юсуп-пайхамаран 11 ваша, 11 вешин, 11 вашин ойла е, барт хилира Юсупа гӀучу къоса. Цуьнан дийцарехь Дала до, 11 вешан юкъахь цхьа йиша хиллера, и гӀучу къоьстина хир вацара. Цо къоссуьйтур вацара. Цхьа йиша царна юкъахь хиллехьара, цхьа йиша эшара цу 11 вешан юкъахь. 11 вешин муха хир бара барт, цхьа ваша гӀучу къоса, цхьа ваша шайна юкъара ваккха. Хилира церан вуьшта агӀор дуьстича, и гӀортор ваша ялахь а, амма йишин къинхетам йиша санна ненан метта хӀуттуш хуьлуш вац ваша. Цундела вешел а лакхара меттиг бу йишин. Хьуна улле хилар агӀора, хьо къинхетаме цуьнца хилар агӀора, хьо цуьнца дика хилар агӀора, хьо цуьнан оьшучехь хилар агӀора, хьо цуьнан гӀуллакхе хьожуш хилар агӀора, иштта дерриге агӀора йишин ша кепара меттиг бу. Вешин ша кепара меттиг кхидолчу адамашна юкъахь и балахь а, хьуна чӀагӀалла, хьан гӀортор ваша ялахь а, амма йиша ненан агӀор долу куцаш долуш адам ду. Хьан ненан амалш хьоьца йолуш, хьан ненан юкъаметтигаш, хьан ненан къинхетам хьоьца болуш адам ду йиша. Иштта цундела Къуръано я бусулба дино дерриге гергарлонаш ма-хиллара вайна тӀечӀагӀдаре, уьш леладаре вай тӀаьхьаяхна, ткъа цу гергарлонаш юкъахь уггар ахь гергарло лелор дерш, и лело хьакъ берш, даиман вай дуьйцуш ма-хиллара, хьайн чуьра дӀа хила дезаш ду-кх хьан. Уггар хьалха хьан деца-ненаца санна гергарло хьан цхьаьнца хила дезаш дац. Цаьрца санна уллера, цаьрца санна хьоме, цаьрца санна мерза гергарло хьан цкъа а хила дезаш дац. Да-нана дӀа ма-даьллехь дерг хьан йиша-ваши ду. Хьан вешин меттиг, хьан йишин меттиг муха бу, и довзуьйту хьуна Къуръани, цу Къуръан чуьра цу дийцарш. Хьан вешин меттиг хьан бусулба ваша хир ву, хьан уллера накъостий хир бу, амма хьуна ваша хир вац цкъа а. Ваши бен хьуна кхин ваша хир вац. И довзуьйту хьуна Къуръано. Иштта йиша санна я и ваша хир вац, я цхьа а хир вац нана йоцург. Иза а довзуьйту хьуна Къуръано. И гергарлонаш а хьаьнца хьан гергарло чӀогӀа хила деза, хьаьнца долу гергарло хьуна мехала хила а деза, ахь и муха лардан а деза, хьуна довзуьйтуш дуьйцу вайна АллахӀа цу дийцаршкахь. Тохара вай билгал ма-даккхара Къуръан дийцарша, уьш декъа цхьа туьйранаш санна, хьуна я дӀабаханчу нехан хаамаш бовзийтархьама дуьйцуш дац. Хьуна цу чуьра хьоьга масал эцийтархьама, хьоьга цу чуьра пайда эцийтархьама, церах хьо тарвалийтархьама, цига долчух хьоьга пайда эцийтархьама дуьйцуш ду Къуръано дуьйцуш долу дийцарш. Иштта цу Муса-пайхамар дийцарехь, вешин меттиг муха бу, тӀаккха хьан цуьнца гергарло муха хила деза хьуна хаархьама. Йишин меттиг муха бу, тӀаккха йишица гергарло хьайн муха хила деза хьуна хаархьама дуьйцу хьуна. Йиша-ваша хьуна мел генахь далахь, мел баккхий хилла, шу хӀора шай-шайна ваьлла, шай-шай доьзалшца Ӏаш далахь, тӀаккха хьайн вешин меттиг, хьайн йишин меттиг и бицбала ца беза. Иза ша кепара долу гергарло ду. ТӀаккха хӀара хӀокху кепара хиллачара дерриге а муха хилла, муха хила а йиш ю. Цхьаболу йижарий-вежарий баккхий хиллачул тӀаьхьа, цхьана ненан кийрахь аьхкина, цхьана кедар йиъна, цхьана меттахь нанас кхиийна болу йиша-ваший, цхьана кӀеззиг хӀуманна тӀехула вовшийн эгӀа а эгӀийна, вовшийн бистхуьлуш боцуш. Шорта хаало вайн цу тайпа йолу меттигаш. Муха хир ду, цхьана нанас кхиийна болу доьзал вовшийн бистхуьлуш боцуш, вовшийн эгӀа а эгӀийна, вовшийн тӀебоьлхуш боцуш, вовшийн зӀе еш боцуш, вовшийн гергарло лелош боцуш, муха хуьлу? Дам ду, хила йиш йолуш и дацахь а. А хӀунда ду аьлча, И меттиг ца хаам дер ду-кх. Ва даиман дуьйцуш ма-хиллара, гӀалат доцуш адам хьуна карор дац. Ткъа кхетам а массеран цхьатерра ца хуьлу. Мел гӀалатло яьллехь, мел хӀуъа нисделлехь а, йиша-ваши, вовшийн эгӀа а эгӀина Ӏаш. Йожа йиш ю юкъавасса цатам а, амма вовшийн эгӀа а эгӀина, вовшийн тӀе боьлхуш боцуш, вовшийн вистхуьлуш боцуш Ӏа, цу тайпа дерг йишин-вешин юкъахь муха хир ду? ХӀокху кепара ислам дино, Къуръано шен мах хадийна меттиг болу йиша-ваши муха хир ду, оцу кепара юкъаметтигаш йохийна? Хьан йиша-ваша и ца хилча, хьан арахьара гергарло лелош нах и хилча а яцара хьан юкъаметтиг хадийна, гергарло дохийна лела йиш, я кхо де-буьйса далийта йиш, вовшийн вистхуьлуш боцуш. Даллахь, кхо де-буьйса даьллачул тӀаьхьа шу шинне Ӏамал Далла тӀе хьалхьур йоцуш, ахь мел дукха марханаш, мел дукха ламазаш, мел дукха Ӏамалш ахь ярх. Ткъа арахьара долчуьнца а хьан и иштта хилча, хӀокху кепара Къуръано шен мах хадийна долу, хьуна уллера гергарло долу йиша-вешин царний вовшийн юкъаметтиг йоха бахьана и хила йиш а яц. Мел доккха хӀуъа цуьнгара даьллехь, хьан ваша ву иза. Мел хӀуъа цуьнгара нисделлехь, хьан йиш ю иза. Иза и гергарло хадош хӀума, и хадийта хӀума дан а дац, цуьнан бахьана дан а дац. Къемат хуьлуьйту вай иза, и керста валахь а, хьан ваша ву иза тӀаккха. Хьан нанас вина ваша валахь, хьан нанас вина йиш ялахь, уьш керста балахь а, хьан ваши йиши долчуьра дӀадолуш дац уьш. Мелхо хьан цаьрца лелош йолу, латтош йолу юкъаметтиг, и хадо дезаш вац хьо, хадо мелхо бакъо яц хьан. Ӏумар-Хаттаб, шен шогаллица вайна вевзаш волу Ӏумар-Хаттаб, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цхьа даре деллачу хенахь, Ӏумар-Хаттаба элира: «Ва нах, даре божаршна хьарам ду аьлла ма дийцинера ахь, хӀара шена хӀун дан делла ахь тӀаккха?» Пайхамар элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьоьга леладе аьлла луш дац и ша, хьайна цхьа дезар дай, цхьана агӀор пайда эцахь, хьайна пайда эцийта делла ду, хьоьга леладе ма ца боху ша», аьлла. Шена и делча, Макки чохь волу, керста волу шен вешина совгӀатана дахьийтира Ӏумар-Хаттабас. Вай цу керстанна тӀехь тур охьадиллина а воцуш волу Ӏумар-Хаттаб, и вайна девзаш долу шен шогаллица, цу Макки чохь болу керста нахах тӀамера юхабирзина а боцуш болуш, ас дерригенна юккъехула, шен цигахь волчу вешина, керста ву а, керстачунна мегаш ду, ша бусалба ву, шена мегаш дац аьлла, Макки чохь волу шен вешина совгӀатана дӀадахьийтира Ӏумар-Хаттабас. Иштта ду, и керста валахь а, керста и хилча кхин доккха хӀун дер дара цуьнгара? Адамера долуш долчу къинах, цуьнгара долуш долчу вочух кхин доккха дерг дан дац Дала, керстанал цуьнгара даьллехь, керста и валахь. Кхин доккха хӀума цуьнгара дан дац. Кхин чӀогӀа дерг цуьнгара дер дац. И керстанал цуьнгара даьлча, тӀаккха а хьан ваша волчуьра дӀаволуш вац иза. ТӀаккха а хьан йиш йолчуьра дӀайолуш яц иза. ТӀаккха хьуна хаа дезаш, шуна юкъа хӀуъа доьжнехь а, муьлхха вас, муьлхха цатам доьжнехь, хӀуъа цуьнгара даьллехь, хьан хьокъехь цуьнгара даьллехь, хьуна кӀел ког тосуш цуьнгара даьллехь, хьуна ямартло хуьлуш цуьнгара даьллехь, хьан ваша ву-кх иза. Ахьа нахала даккхахь, эхь хьуна ду-кх. Ахьа нахе дийцахь, эхь хьуна ду-кх. Хьан йиш ю-кх иза. ХӀуъа хиллехь а, и меттигаш, и бусалба дино, Къуръано хадийна болу и мах ца бевза адаман. И муха гергарло ду, и ваша йиши аьлча, и муха гергарло ду ца девза, цундела цхьа кӀеззиг дуьненан хӀуманна тӀехула нисделла долчу хӀуманах юкъа цатам бола, вас йола, вовшийн бист ца хуьлуш Ӏа, вовшийн баа, лата кийча хуьлу. Иштта меттигаш вайн массарна а евза хир ю. КӀезиг яц вайн юкъахь цу тайпа йолу меттигаш. Амма цу тайпа долу хӀума гӀалатло юзуш хуьлу хьаьнгара йоьжнехь, цу тайпа долу хӀума юха дӀанисдан, и шен гергарло тӀечӀагӀдан, и шен гергарло юха хьакалдаккха, хӀинца зӀене а ваьлла, и шен гергарло юха меттахӀоттадан уггаре боккха аьтту мархи бутт бу хьуна. Уггаре еза хенаш чохь ду вай хӀинца тӀаьххьарлера буьйсанаш. ХӀинца ду ахь и дича, уггар деза ахь дийр дерг, уггар ял алсам ахь шех йоккхур ерг. Гергарло доьху меттиг буй иштта, дӀанисде хӀинццехь. Долуш хуьлу, дуьйш хуьлу, доьжнехь, ца хууш хуьлу, доьжнехьа дӀанисде. Вист ца хуьлуш Ӏаш йиша, вист ца хуьлуш Ӏаш ваша далахь, тӀекхоччехь бацахь, зӀе яй, тӀекхоччехь берш вовшийн тӀетӀагӀой, ахь меттахӀоттаде гергарло. Цуьлла еза Ӏамал яа йоцуш долу гергарло. АллахӀа чӀагӀо йина долу, хьо хадийначун, хьо хадийнарг ша хадор ма ву шех. Хьо дӀатеснарг, хьо гергарло вовшах теснарг ша и шех тосур ма ву аьлла. АллахӀа цу кепара чӀагӀо йина долу гергарло, оццул еза Ӏамал йолу и гергарло, йиша-веше делча, иза кхин лакхара дерг дан дацара, да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха и гергарло дӀахадо, цу гергарлонах бӀаьргаш къовла хӀума хила дезаш дан дац. Доьжнарг хилларг хӀуъа далахь а, цуьнах ду бӀаьргаш къовла дезаш. ХӀуъа далахь а, сан ваша ву-кх хьо. ХӀуъа далахь а, сан йиша ю-кх хьо аьлла, меттахӀотто дезаш. АллахӀа и гергарлонаш тӀечӀагӀдойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.